I pahn pahpa riei wahnpoaron kan nan minimin mwomwohdiso Krais nan Pohnpei oh nan Samatail Protestant Kawehren Menseng Kapw marain rahnwet. Eri pwehki saledek wet e pahn patohwan inenleng, a konehng mehlel en patohwan tiengki oh wia tungoal saledek misikleng, wahlap oh kapinglap pahn kupwuren Enilepw Samatail Board mehte. Ei tungoal saledek keipweni pohn mwoalen wahu pahn kupwuren Erekiso kan Pohnpei ieu, wahlap pahn kupwuren Isonahnken ko, Waunki Liken ko, Waunki Nahnalek ko, oh Nahnkeniei ko. Ei tungoal saledek wahu tohrohr pil doke kaun akan nan dake en government siluh me patoh nan Pohnpei sarawi wet, national, state oh local government kan. Pil patohwan waunki lapalap akan nan pelien lamalam teikan nan Pohnpei, waunki sehpen mwomwohdiso kan nan minimin Krais nan Pohnpei, oh ei tungoal saledek wahu oh rahnmwahu en belated Happy Easter ong riei souleng koaros nan minimin Krais nan Pohnpei. Salamatail wasahn kaweid en rahnwet e patohsang nan dehmahn C me doke rahnwet. E sansalsang nan sapwellimen Pohl silihko ong souleng kan nan mwomwohdiso en Korint. Sansal nan Korint keieu, irelaud 15, iretikitik 12 lel 19, me mahsanih, me I pahn patohwan wadekehng kitail. E mahsanih, eri pwehki audepen at padahk iei duwen Krais e ketin iasadahsang rehn me melahr akan, dahme ekei kumwail ndindahki me me melahr akan sohte pahn iasada? Pwe ma mehlel pwoat met, eri Krais sohte pil iasada. A ma Krais sohte ketin iasada sang mehla, eri at padahk padahk mwahl ehu, oh amwail pwoson pwoson mwahl ehu. Oh pil palilasang met, se pahn wiahla sounkadehde likamw ekei duwen Koht, pwehki at kadehdehdahr me ih me ketin kaiasada Krais sang mehla, ahpw sohte ketin kaiasada, ma mehlel pwoat me melahr akan sohte pahn iasada. Pwe ma me melahr akan sohte pahn iasada, eri Krais pil sohte ketin iasada. Oh ma Krais sohte ketin iasada, eri sohte katepen amwail pwoson, oh kumwail mihmihte nan dipamwail kan. Met pil pahn wehwehki me irail kan me melahr oh pwoson Krais, re lekdeklahr. Ma atail koapworopworki Krais e dokdokehte atail mour en sampah wet, eri kitail paisuwedsang aramas koaros ni sampah wet. A ih met wadepen sapwellimen Koht mahsen kaweid ong kitail menseng wet, oh Kauno Koht en ketin kapaiada wadepen sapwellime mahsen wet nan ehu. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail mehlel nan koasoaien Pohl kan, kasalehiong kitail me Pohl sapwellime dehdokal pwoson e utuht kehlail pohn sapwellimen Krais iasada. Pohl padapadahk kehlailki me Krais e ketin iasadahsang rehn me melahr akan. Ih me kahrehda nan wasahn kaweid me I ahpwtehn wadekehng kitail, Pohl sapeng koasoi de padahk likamw ekei me irail Sadusi kan oh irail Parisi kan peliankihda padahk mehlelo me Pohl oh iengehko padapadahngki duwen iasadahn me melahr akan. Pohl mahsanih, dahme ekei kumwail ndindahki me dene me melahr akan sohte pahn iasada? Pwe ma mehlel pwoat met, eri Krais sohte pil ketin iasada. A ma Krais sohte ketin iasada, eri at padahk padahk mwahl ehu, oh amwail pwoson pwoson mwahl ehu. Palilasang met se pahn wiahla sounkadehde likamw ekei duwen Koht, pwehki at kadehdedahr me Koht me ketin kaiasada Krais sang mehla, pwe nan e sohte ketin kaiasada. Pohl doula oh mahsanih, pwe ma mehlel pwoat me Krais sohte ketin iasada, eri sohte katepen amwail pwoson, oh kumwail mihmihte nan dipamwail kan. Pohl sapeng padahk likamw ako oh mahsanih, eri a iet me uhdahn mehlel en Krais ketin iasadahsang rehn me melahr akan, oh e wialahr tepin kilel en irail kan me melahr duwen ar pahn pil iasada. Pwe duwen mehla tepdosang aramas tehmen, ih pil duwen iasada sang mehla e tepdosang aramas tehmen. Aramaso iei ih Sises Krais. Oaralap e mahsanih, iasada kahrehda soahng koaros pweida. Eri ia kesempwal en sapwellimen Krais iasada ong komwi oh ngehi rahnwet? Ei tungoal pehm oh madau. Keieu, iasadahn Krais e kesempwal pwe ih me wia poahsoan en atail pwoson, oh ih me wia samatail gospel de samatail rongamwahu. Oh sohte douluhl ehu rongamwahu palilasang met. Ih me kahrehda Pohl mahsanih nan sapwellime silihko ong mehn Kalesia kan, e mahsanih, mie ekei aramas me kapingimwaldahr oh re songosong ren kawekala rongamwahu en Krais. Eri mendahte ma kiht de pil tohnleng men sang nanleng me pahn padahkihong kumwail ehu rongamwahu me tohrohrsang rongamwahu en Krais me se padahkihong kumwail, a e konehng aramaso en riahla oh en lekdekla nan hell. Keriau, iasadahn Krais e kesempwal pwe kamehlelehiong kitail me dipatail ko koaros pweipweidahr pohn lohpwuo. Nan Piter keieu, irelaud 2, iretikitik 24 e mahsanih, pein Krais ketikihda kahlepe ni lohpwuo iangahki dipatail kan, pwe kitail en mehlahsang dipatail kan oh momourki mour pwuo. Sapwellime ohla kan me kamwahwih kitail. Kesiluh, iasadahn Krais e kesempwal pwe kadehdehiong kitail me roson en Koht me kaiasada Krais sang mehla, oh iei rosonohte me pil pahn kaiasada emenemen kitail sang mehla. Nan Korint keieu, irelaud 6, 14 mahsanih, Koht me ketin kaiasada Kauno sang mehla, ih me pahn pil kaiasada kitail sang nan manaman en nihmihme kan. Kapahieu, maing ko, iasadahn Krais e kesempwal pwe kadehdehiong kitail me Mehla solahr wia mehkot me kamasepwehk, pwehki Krais ketin powehdi manaman en mehla ni ah ketin iasadahsang irail me melahr kan. Depit me sansal nan Madiu 28:2-2b, mahsanih me tohnleng en Kauno men poadihdo sang nanleng, oh katapwuresang takawio ni inowen sousouo, oh mwohdiong powe. Mwekid wet men kasalehiong kitail soahng riau. Keieu, takaio katapwuresang ni inowen sousouo, kaidehn pwe Krais en kak ketihsang nan sousouo ni onepek oh meleilei. Ahpw sampah en kak kilenglongala nan sousouo oh kadehde me Krais e ketin iasadahr oh sohte ket nan sousouo. Keriau, en tohnlengo ah mwohdiong pohn takaio kadehdehiong sampah me solahr anahnepen takaio pwe Krais ketin powehdi manaman en mehla oh e sohte pahn pwurehng sapahlih nan sousouo. Kelimau, maing ko, iasadahn Krais e kadehdehiong kitail me koaros me pwoson sapwellime iasada pahn iang iasada nan mour ehu me unsek. Nan Sohn irelaud 11:25, Sises mahsanih, Ngehi me mour sapahl oh Sounkomour. Mehmen me pwoson ie mendahte ma pahn mehla, ahpw e pahn momour. Keweneu, maing ko, iasadahn Krais e kesempwal pwe e kamehlehiong kitail me soahng koaros me Sises me mahsanihki duwen pein ih me mehlel. Nan Korint keieu, nan Mark, Rongamwahu en Mark irelaud 8:31b, pein Kaun Sises ketin mahsanih me Nein Aramas uhdahn pahn lokolok oh sekedekenla rehn soumas oh samworo lapalap ako. E pahn kamakamala oh mwurin rahn siluh e pahn iasada. Keisuh, keimwseklahn, maing ko, iasadahn Krais e kasalehda oh pil tangatang kitail wenihmw kapw ehu, iei elen komour. Nan Ipru irelaud 10, iretikitik 19 oh 20, e mahsanih, pwehki ntahn Krais, kitail saledeklahr douluhl pwe kitail en iang pedolong nan wasa sarawio. Ih me sansal ni kahdeng en mwoahl sarawio, e dipwisou sang powe kohdi, lel pah, kadehdehiong kitail me pereperen nanpwungen Koht oh kitail aramas e kohsangehr, oh kitail ahneki saledek en kak pein sekesekerehki Kauno Koht atail anahn akan. Keriau, nan iretikitik 20 en Ipru 10 e mahsanih, Krais ketin tangatang kitail wenihmw kapw ehu, iei elen komour me wihlahng wasa sarawio pahr kahdango. A Sises mahsanih nan Rongamwahu en Sohn irelaud 14, iretikitik 6, Sises mahsanih, Ngehi me ahl, ngehi me mehlel, oh ngehi me mour. Sohte me kak kolahng rehn Sahmo ma sohte ngehi. Eri a dahme konehng kitail en wia pwe kitail en iang paiekihda sapwellimen Krais iasada? Keieu, I pehm me sohte douluhl ehu soahng palahsang kitail en pwosonla ih. Ih me sansal nan Rongamwahu en Sohn irelaud 3, iretikitik 16, mahsanih pwe iewen Koht a ketin loalloale sampah me e ketikihdohki sapwellime Iehros, pwe mehmen me pwosonla ih en dehr samwala, ahneki mour soutuk. Keriau, nan Aiseia 53:11 mahsanih, mwurin ah mouren lokolok e pahn pwurehng perenda, e pahn esehda me ah lokolok kan sohte wia mwahl. Kahrepe, ma komw pahn pwosonla sapwellime pwoula, oh pwosonla sapwellime iasada, oh alehda ih rahnwet, pwehn wiahla omwi Koht oh omwi Sounkomour. Eri a duwen komwi, komw pwoson oh kamehlele me Krais e ketin iasadahr oh ketin ieias lel rahnwet? Ma ei, kalahngan en komwi. A ma soh, a iahd? I men peki kumwail en kak ketin langada Kauno Samamwail ieias rahnwet, pwe solahr ansou, ketido keriau nekten wiawi. Oaralapo ketikihki, iasada kahrehda soahng koaros pweida. Ei, kokohp koaros pweida duwen iasada, duwen Sounkomouro, pwehki Krais ketin iasadahsangehr rehn me melahr akan. Kitail kapakap. Kalahngan en ih, Maing Samat Koht, pwehki sapwellimomwi mahsen me re kin kalemehkin ie, en kak pousehiong sapwellimomwi souleng kan nan minimin en mwohn Krais nan Pohnpei, oh wasa teikan me koarokoaronge mahsen wet, Maing Koht Sahm. I peki, Maing Koht Sahm, kapaipen mahsen wet oh rongen mahsen wet ren ketkiwei nan kupwur koaros me rongorong, pwe ren kak audaudkihda, Maing Koht Sahm. Ni mwaromwi, Kaun Sounkomour Sises Krais, me I patohwan peki mepwukat koaros. Amen.